Ia, o le a faapuupuu atu ia ona ua malumalu le taimi. E i ai le upu e fai e faapoi ai le va i ou vaifanua o Salevalasi e faapea, ou te tulilia i le to ae maniti tino i pisaga, e lumaala i ai le malumalu o lii nai le vaolia. E afua le anava ona e faaite tapui le vaolia pe a savalia le ala o pisaga. O le ala foi lea e logolia ai le vao ma le ala, ona o lea lava tapisa. Seia oo lava ina galoma le tosua ma lona taelega, fai mai e faaiu a ina faatafefea ane i le vailoia. Afai foi la e tapisa le ala o pisaga, ona faapea ane lea o le upu o le Faleatua, ua pau le malumalu o alii, ona faatulauniu lea o lafiga, aua e faigata le pisaga o nuu o le vavau. Masalo lava, pe ai ona ua malualii le maota o Papa, e pei o le suafa o le tulafale Salevalasi. Tulouna ia la le malualii o le malu nei, aua le pau o le fonotaga o le Measina 2025 ma lona anoliu. Lea ua faapea ane, e tetele lava pesega ae matua i le oo. O outou sa lava ma le avea, faataalolo ia, aua e le mafaia e se upu ona sosofa le mafua malu o lo outou vao filifili, ae tau lava o lea. Matua ia i le Atua ma Lona talalelei ua ao ai Samoa. A o le taupapau o le vaifaalanu, pe na fuilua ai ea aisea le taele ma lona anovai? Fai mai se tasi fuaitau faatofamanino e faapea, a fili maa o le ologamaa, e iloga lava maa tofi. A ilo foi maa o le paegamaa, e iloa lava maamau o Malo. Ua faapena le mau a Samoa i ona potala ma ona tiavavau pe a taetaefatu ma talatala faasinomaga o fanua ma o latou tapuafanua. E faapea foi i nuu ma o latou tapunuu. Ua iloga faasinomaga i nuu ma o latou uputuu, aemaise o tala faavae i le afuaga o paia ma mamalu ua tiu ma siva taufai ai so o se afioaga i le saofaiga o Malo i nei ona po. O se faailo foi lea o le faasoa e pei ona i ai le anofale o lenei pepa e faapea, e ui ina taupapau le vaifaalanu nai Atuā, ae na fuilua ai lava le taele ma lona anovai. Lea ua silasila atu i le vaifaalanu, e papau lava si mea, ae na fuilua ai lava le taele ma lona anovai. A o le fesili, o le a ea le fuilua? A o le tasi foi fesili, o le a lona taele? Ma le toe fesili lava, o le a lona anovai? Atonu e tali ia fesili faavaogagana pe a faamatalaina le tala ma faasoa le mau. O le faasoa, ua auga lea i le tala faavae o lou nuu o Lotofaga i le itumalo o Aleipata, i le itumalo o Atua, itumalo o Atua, nai lona itumalo faaalaalafaga o Salefao. Taoto ia la ona mamalu ma paia, aua e le mafai tauina leaga o le maamau o Malo, ta te manumanu lava i ai. E ui lava ina maea ona faamauina i le tele o tusitala ma tusi faalupega, ae o lo o taoto lava lona lagimatie e faavaifanua ai ona saafi e pei ona taulagi ai e le afioaga i aso uma ma ona tauaofiaga. E i ai le talitonuga, o le tala i le alii o Fata-igoatele po o Fata-mauigoa. Ua faamauina e nisi o tusitala e pei o Dr. Augustin Kramer i lana lomiga muamua i le Samoa Island. E faapena foi i tala tuumumusu a lou aiga, ma le lomiga lona fitu o le Samoa ne i galo o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu, Peitai, e i ai le taofi a tapaau ma tootoo o le afioaga e pei ona fesiligia e faapea, e le o atoa ia mau faamauina, e pei ona i ai le talitonuga ma le mau taoto a le afioaga lava ia. E talitonu e tele naua se tala, ae o le a faapuupuia. Fai mai le tala, o le usuga ma le tala na amata mai i le Vaifaalanu. Muliai se tala, ona afeaina lea o le Tosua e le alii mauigoa, ina ua uma ona usugafa i le tamaitai o Sinamoe i Alasopo, lea na saafi i lona tialologo ona o le nanau i lana lupe na seuola. Ona sau lea o le alii ua taele ma usumai i le Tosua, a o taoto le tamaitai i le Tosua ma lona Vaifaalanu. Fai mai le tala a le tamaitai, Alii e, ou te lē moomia oe. Ou te lē talia oe ina ne i suā lou vai. Le vai lea o le Tosua e pei ona aave tala. Ona fai mai lea o le tala, ona see tuagalu lea o le tamaitai. Ae augani le alii, Funa e, tau lava i lota oo ma pai i lona sua, atonu ou te faitau ane ai. E auga se manatu i faavaogagana ma le oa o le gagana o lo o fanau i le vaifanua, o lo o fanau i eleele e tupu ai faiva o aoaoga. Ona fai mai lea o le alii, tau lava i lota oo ma pai i lona sua. Ae fai mai le tala a le tamaitai, Alii e, pe talia ea oe i fea? Ona fuilua ai lea o le taele ma lona anovai, ina ua taele le alii. Ae toe augani lava ma faapea, Funa e, matua manaia le malu o le tua o lau tō. Ae maumau e, pe ana fuilua lava le taele ma lona anovai. A o le a lea anovai? O le tala lea fai mai, na faausu ai le gafa, seia oo ina maape tofiga ma tau mavaega ma le tele o faavaogagana o le nuu. Silasila ane, o lo o i ai mau faamaugagana ma pagi soifua o lo o faamanino i lea vaega. O vaega uma ia o lo o avea ma pine faamau o le tala ma le mau. O tiavavau faaleaganuu o lo o mafai ona iloiloina o le mauga o alii. Le mauga lea fai mai na muai tofitofia ai le alii ina ua afeaina e le tamaitai. Lua, o le tosua. Le tō lea, fai mai ta te tulilia ai i le tō, ae miniti tino i pisaga. Tolu, le vai faalanu lea, lea e fai mai le tala ma le mau, na afua ai ona faataoto le gafa. Fuaitau, fuaitau o le maugalii ma le tele o vaogagana na maua mai ai. Leitioa lava le tamaitai o Sina moe i Alasopo, a saafi i lona tialologo ona o le nanau i lana lupe na seuola. Ua faailo i le maugalii talaave o le aai, faatasi ai ma le papa laulelei. O le isi vaega e fia oo i ai se faasoa, o le tosua e pei ona faailo. E le toe taulagia, ua fai ma mataaga i nei taimi. A o tala lava o le vavau, o tala lava i le lupe faalele. Muliai se faamatalaga o le vai faalanu a Sina. Na faasua i laua i le tosua, ae faamalie i le vai faalanu. O i fai mai na faausu ai le gafa ina ua fuilua le taele ma lona anovai. A o le fesili, o le a le taele? O le a le anovai? O i na fai mai ai, na faatupu ai le gafa ma faausu ai suli o aiga e i ai ona i ai fuaitau ma le faasoa. Muliai laia o se tala i le papaofo ma le fale o Sina e i ai taumavaega, ina o le a tuumuli le tama, le alii o le tuavao, na ia faapea ane ai, Funa e, nofo atu ia, o le a ou toe foi i ou vaifanua, Ae fai mai le tamaitai, Alii e, sau ia ina alu ma le malie o lou loto. E ui lava ina faigata oe ia te au, ae pele pea oe i lou taele ma lona anovai, na saia tapu o lou malae tali. Ona toe faapea ane ai lea o le alii i Toeupu, Funa e, o le a ou foi, ae afai e suā lou alofa na faausu, ia fai lava lea ma tala ave o lou vai faalanu. Afai foi o ia faasualua puna o lou vai na tō, ia avea lava lea ma fai ma papaofo e pei ona i ai le mau. O le faavaogagana e afua ai se faasoa, ona o upu tuu na fananau i le faasinomaga, fananau i fanua, fananau e fai ma pine o aiga. Agalelei le Alii i le mau i lenei aso, ae faauma ai se tala i lona toe aotelega, agalelei le Alii e pei ona i ai fuaitau o lo o i luga e faapea, manuia lenei aso. Ma le agaga faaaloalo, faafetai.